Aloha mai kākou, ʻo BJ kēia, ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A i kēia lā ua mamake au e kūkākūkā e pili ana i kekahi mea kūkākūkā pinepine ʻole ʻia. Um, inā hiki mai ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, nui kā kākou kūkākūkā ʻana no nā kula kaiapuni, a me nā kula pūnana leo, a me nā kumu o kēlā mau kula. Akā, ʻaʻole nui ko kākou kūkākūkā ʻana no nā kumu o nā kula aupuni, nā kumu ma nā kula kiʻekiʻe paha. Um, a he wikiō kēia no uh, Kaliko Baker. Mahalo iā ʻoe no ka ʻaʻa ʻana mai iaʻu e hoʻouka i kēia wikiō ma ka pūnaewele. Um, No laila, ʻae, ʻaʻole nui ko kākou kūkākūkā ʻana no nā kumu o nā kula kiʻekiʻe ma waho o nā kula kaiapuni. ʻO au, ua hele au i ke kula kiʻekiʻe ʻo Leilehua, he kula aupuni kēlā ma Wahiawā. Um, a he kumu koʻu ma laila a nui kona aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui kona aloha no nā mea Hawaiʻi like ʻole. ʻO ka hula ʻoe, ʻo ka ʻōlelo ʻoe, ʻo ka meaʻai ʻoe, pēlā wale aku. A i koʻu wā he haumāna nāna, nui nā mea aʻu i aʻo mai ai. Um, ma laila nō i hoʻokahua ʻia ai kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOiai ma hope o kēlā ua hoʻomau au i ka luʻuluʻu ʻana i kēia ao ʻōlelo Hawaiʻi. Akā ma laila nō i hoʻokahua ʻia ai kēia. Ma laila wau i aʻo mai ai i ke ʻano e kāpili pono ai i kēlā hopuna ʻōlelo kēia hopuna ʻōlelo. A ma laila wau i aʻo mai ai i ke ʻano pololoi o ka hoʻopuka ʻana aku i ka ʻōlelo. Pono nō e manaʻo he mea waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pono nō ʻoe e noʻonoʻo pēlā i loko o kou naʻau. A Akā, ʻike wau, ʻaʻole loaʻa kēia ʻano kumu i nā kula a pau loa. Ua laki nō hoʻi au no ka mea aia nō kahi kumu e like me kēlā ma koʻu kula. Akā, ʻaʻole nui kēlā ʻano kumu. Loaʻa paha nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā kula kēia kula. Akā, pehea ke kumu? Ke pūlama nei nō paha ʻo ia i ka ʻōlelo, a i ʻole ke aʻo aku nei ʻo ia i kēlā ʻōlelo no ka mea ʻo ia ka mea i koho ʻia. Aia nō he ʻokoʻa ma waena o kēlā mau mea. ʻO kuʻu kumu, ua lilo ʻo ia i kumu ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea ʻo ia kona aloha. A ua hiki nō hoʻi ke ʻike ʻia kona aloha ma ke ʻano i aʻo ʻia ai kēlā mea kēia mea. Um, ʻo ka inoa o kaʻu kumu ʻo ia ʻo Sherry Anzai. Uh, nui koʻu mahalo iā ia, nui kuʻu aloha iā ia. Um, ma laila wau i uh, i ʻike ai i ka waiwai o ka pūlama ʻana i nā ʻike a pau i ili ma luna oʻu no ke kaʻanalike ʻana aku me ka poʻe o ko kākou lāhui. I loko o ke kaiāulu, i loko o nā kula, ʻo kuʻu ʻike, pono nō e a pono nō e kaʻanalike ʻia aku. ʻAʻole pono e ʻauʻa. Pono e aʻo aku. Pono e kōkua iā haʻi e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a e mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole aʻo mai a poina wale aku, ʻaʻole. Akā, aʻo mai, pūlama mai, hoʻomau aku, hoʻoili aku no kēia mua aku. Um, no laila, ʻae, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Uh, nui koʻu aloha no nā kumu a pau i loko o nā kula kiʻekiʻe o ke aupuni e aʻo aku nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ka naʻau. ʻAʻole ma muli o ka hoʻokikina ʻia mai e ko ʻoukou poʻe poʻokumu a pēlā aku. Akā, ka poʻe kumu, um, iā lākou ka piha mahalo, ka piha aloha no ka ʻōlelo. Um, no ʻoukou kuʻu mahalo, nou kuʻu mahalo hoʻi e, um, e Kumu Anzai no ke aʻo ʻana mai iaʻu. Mahalo hoʻi i nā kūpuna i waiho i ko lākou ʻike ma loko o nā nūpepa, um, i waiho i ko lākou mau manaʻo ma luna o nā lola, uh, nā leo i hoʻopaʻa ʻia. Mahalo i ka poʻe e hoʻokele nei i kēia waʻa a kākou, ʻo ia hoʻi ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui iā ʻoukou a pau loa. Um, ʻae, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo no kēia lā. Um, mahalo e nā kumu a pau loa. Uh, mahalo iā ʻoe Kaliko Baker um, no ka paipai ʻana iaʻu e hoʻouka i kēia wikiō ma ka pūnaewele. Uh, ke aloha nō e kuʻu lāhui Hawaiʻi, aloha.